Un bes mas nos ta huntu ku bo, hasiendo bo e invitashon pa djarason awo, ocho di ougùstùs, abo sintonisá nos riba e page di Master Your Mind, kaminda nos ta bai invitá bo, pasobra nos lo bai elaborá over dje tópiko Importansia entre e relashon di doño di trabou i trahadó. I nos tur sa awe ku trabou ta un reto grandi den nos komunidat. Ta hopi bon pa nos sa di e personanan ku ta versá den e área aki i ku sa kiko ta biba den e área laboral entre doño di trabou i trahadó, pa asina ki nos por haña e tipsnan pa duna abo ku probablemente tambe ta den e merkado laboral, pa bo sa kiko ta lokualnan ku bo tin ku tene kuenta kuné pa asina ki e kualidat di e relashon aki bira aun mas mihó. Si e no ta bon, tambe pa drech'é. Pasobra kon ku bai bin kòrda ku mayoria di bo ora di bo dia bo ta pas'é na bo trabou. Pues ta hopi importante pa e esfera einanan ta unu bon. Pa asina ki abo komo doño trabou òf trahadó tin be téknikamente bo ta korekto. Pero práktikamente ta hasi un diferensia. Anto tin bia nos tin ku siña wak fuera di téknikamente korekto kiko tin patras di e pida ku den bo bista solamente ta real. Pues nos ta bai sintonisá i nos ta bai tende djarason aki kaminda nos tin nos invitado, señor Arthur Nivelat, ku nos lo bai elaborá kuné over dje tópiko aki, kaminda abo ta bai haña e tipsnan tambe nesesario i e punto i e detayesnan pa bo sa unda bo tin ku buta énfasis pa asina ki abo komo doño trabou por krea un mihó esfera den bo den bo kompania. Den bo organisashon, pero abo komo trahadó tambe tin un parti di bo responsabilidat kaminda bo tin ku duna e kontribushon pa esaki tambe por bira. Pasobra kon ku bai bin ta dos man ta laba otro òf ta union ta hasi forsa. Pues ta hopi bon pa nos ban uni. Pues sintonisá nos djarason awor shetor djanochi.